tean, mida me üldse Eesti ülikool töö on STV, selle ma saatsin kempsu. Seda puti me ei kasuta, seda firmat me ei kasuta, sest seda firmat on ainult seal. Käivitada see kast. Nii. See on digiboks. See on DVD mängija. Õige. Rastaduksava tõivande vist tegi ära puoda reaktuurina või sängvart väiked innarina. Mis asja? Sama oksud vesutas on meil jaaktivist. See mis nali on või? No. Okei. Okay. Mina olin kindel, et... Ma teeks ülegi ja... Nii. Et mul üllitati suveks televiisor välja, kuna ma ei maksnud sentigi arveid ja ei tõnud arveid. Ja öeldi, et tellista tagasi, kui tahad, et sisse võtta. Aga see on äkki see vaba kanali, et nüüd tuleb nagu nii. Aga kus kohas? Vaba, ma ei tea, vaba kanali peaks tulema. See on nii vana teleks, mingi sellel ei peaks vaba kanali tasuda sisse tulema. Ei, aga antenni läheb nüüd digiboksi taha. Digiboks läheb, aga ta on lihtsalt mõjub antenni. Ma ei tule küll, võtab kõigi. See on väga hea, vaata kohe, me saame sellest teada. Vaata vaad, kui palju kanaleid sul välja tuleb. Ma saame kohe hakkama vaata, kus ma kõrvalt kanaleid näen. Siit. Kanaleid, see on. Kurat, ma just seda tahtsingi vaadata praegu. See on väga hea, sinis. Aha. See on Norra Rootsi maailma kuulus sari. Mingi krimi teema. Seal on Tibi on Malmepolitseist ja Putt on... Kopenhaageni politseist ja siis nad sildad Rootsi Taani vahel, siis nad lahendavad ühised juhtumid ja see läks nii popit, seda tehti USA's Brooklyn sillaga, seda tehti Inglismaal tunnel on pealkiri, Prantsuse-Inglise vahelises tunnelis. Aa, nagu kaks eraline politseitiimi oma vahel teevad ühised riikid, kõrvult riikidest. Ja nüüd Kuido Kangur mängib Vene-Eesti, venelased teevad Eesti-Läti. Mingi Eesti ja Ungari on ka veel olemas või? Ai, see on lihtsalt kui Ungari. See on piiri riigid. Ja seal, ei, see oli lihtsalt mingi nägi, et seal põl see. Nii, oota, ainult me näeme ainult ETV-d, tähendab kanalite vahetamine on digiboksis teinud. Oota, aga äkki sealt, äkki see oli seda ETV kanal, mille pealt see telekas tuli see kanalid. Mille on see sulle Lisbergi Sande? Ekst 1. Ja Ekst 1 peab mingi muu olema seal, mis juhib seda. Digiboksi puldiga ära. Järelikult ongi, järelikult see ole ainult vaba kanal. Jeg har ikke vist det ikke så min kom. Den er så en pik vi nu mere sura der var blevet No see ongi hea, me nüüd jamad kanalid tasuta ära. Ja. Et see kaks peaks küll tulema. Kõik tulema. Ja ükski nagu muu ei tule siis. Ja kui ette veel tuleb, siis on lõpp hea, kui ta nüüd edasi tuleb. Ja noh, ma pohen kaupära, et ma tõlgesin. Ei noh, vähemalt on ETV, see on põhiline. See on vähemalt on ETV, see on põhiline. Kõik pärast tuleb aktuaalne kaamerid ja värgid. Ja... Me tõlgime nüüd teeme. No. Me paneme selle igaks juhuks aega tulemata vähem. Nii. Sa näed palju mulle kompositsioon taga. Enamus sai ka ära võetud. Ei. Aa, selles mõttes, kui palju sul on hübineid seal. Peidite omalt kaks puluks. Ja. Mul on see receiver, siin on miljard varianti. Taru, see on ju, ega see ei ole ostetud kuskilt kasaka turult, see on jürka ainult mulle oma eest. See on teada, et see ei ole mingisugune... No kule. Neli, kolm K või mis see kõrgeli PK-aris? Ei, no sa taru,
Jõrkal endal noh, on kõik asjad on noh, kõige viimane. Ja siis see on jälle teel viimane. Oli ütleme 2 aastat tagasi, kui ta andis mulle selle. Siis ta veel ise kasutas, noh, siis ta suu avand selle mulle. Üks seal võid asja rõks ja aki teha. Ja nad tõmmasid siit, noh, opposiidid, noh. Sõidme, ja ma ei saa, just moodi kunstiga sa saad juht, noh, sene, sa tõmmades tõmbad pistikuga koos, või? Tõrm, siis juhtub, kui ma panen selle, on arvutile taha, või? Noh. Siis hakkab sellest tulema see heli. Jah, jah, sinna ajad otsid panna, jah. No see ongi. Aa, jah, sul on just spets teema, jah, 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 kui viimalest teha. Kui ma selle panen praegu võimule taha ja panen YouTube'i käima ja panen selle juhtme ka. Ma võtan need kepivad kesel, siis need, kes paari tõnna. Nii, aga ma tahan selle ei saada siia. Võtta kuumul läheb. Ma näed, mingi mees ja naine ei ole oma vahel või? Ei, see on selle enda naine. Aa, ah, okei, okay, okei. Okay. Neil on omad putid, omad naine. Nii, osta, kuhu mul läheb praegu? Mul läheb DVD-mängija, see läheb audio. Aga kus DVD-mängija audio võimu läheb? Aa, mul on DVD, audio läheb telekasse. Aa, vaata nüüd, kas mingisugune DVD-kas või mingisugune nukkasi töötab. Töötab. Kinnutab. DVD töötab niimoodi. Nii. No mõnusad on üks, et vaata pere naise, mõgi naise, mis seal filmis näitavad, vaata üks rahulikud täiskasvund. Noh, ups. On siin midagi? Et kelle ei ole? Noh, kui vanem porri või? Sul oli nii eriti mõtletu porr, ma vaatasin kui. Ei, on. Paneme siit vaatame, vaatame kuidas töötab. On nüüdes kogumiku teha, kus on mõtekas porn, vaata. See on kogemus leinud siin nagu kõrgis lisada. Osad mul olid nüüksed, kus ma ei tea, kus sul on seal umbel, see sama võle, aga sama see firmaare, kus on mingi lõppevad, mingi DVD porno sellised, et tšikk on kuskil lava peal, kus ümber ringi on mingid kaameratega vennad, ja siis tšikk viis nurki täis, olab ennast viina pudeliga. Sa mõtled, vaata seda asja ja mõtled, mis moodi peaks mind erutama, kuidas mingid paksud allid vana mehed. Mulle räägi. Vahivad tšiki, kes... See on nagu... See paneb kõik mõtlema. Okei, okay, järelikult... On eks... On homme kartulid see jõudnud. Näe. Nii, et tulevad. Nii, mul on juhitud praegu heli. Ah, seal on see hiinakas, see oli vist mingisugune vähemalt toimetus, mingit päris korralikult. Nii, mul on sõnaga juhitud heli otse teleki kõlides võimust mööda praegu. Selge. Nii. Võidu mängis üle, aga... See töötab. Ah, Soome oma või? Ei ole mingi taanju. Nii, siin on meil saanud USB-i pealt vaadata ja siis me saame vaadata, kuulata muisa CD-sid ja me saame USB-i pealt vaadata filme ja välise ketta pealt. Jah, jah. Väline ketta sul on, seal peavad mul filme ka. Nii. See variant on meil olemas. Nii juhu. Etsi kahe pealt ära või seal. Mis ta raad? Siin on krutti. Ma võiks minema nüüd vist kuskil maha lesima. Ma mõtlen, et mida see juhtmete sasimine ja igast teevad mulle sinna seene tripile juurde lisavad. Thank you.
Ma olen natuke chilli, ma heidan pikali, vaatan mis vahepeal toimitab. Väga idus.